sekali ya. Yang dekat ya. 14 14 era yang kelulas.
Angkat wae ini. Iya guys. Cukup sekian. Ini hasilnya dari setil MS250 untuk membelah. Ya lumayan lah, enak, nggak terlalu sulit. Tapi seenak-enaknya orang kerja ya enak tidur. Cukup sekian ya. Yang pengen mencoba memodifikasi aman enggak? Insya Allah aman. Ini saya sudah memakai ini kurang lebih 1 tahun. Alhamdulillah masih tenaganya lumayan. Cuman tenaga orangnya yang berkurang karena capek. Jadi buat papan jadi, buat balokan jadi, yang penting kita telaten itu aja. Terima kasih. Syukron kasiron. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.